Чернегер, агыс жоройеттен, 94 ого төрәбіте, 205 агыс сеннер, қос сеннер төрән ұхан кеңліктен иен үләлі қамсылыр олыр. Жоройе үрдіға та сақа сіреттен ан маңнайгыннан 1905 сыллаққа Перепузова Александра Степановнага иңерилдибите. Александра Степановна Улахан доктор жамыттан 1911 сыллакка сүктен келбите. Кергенинен Перепузов Пантелеймон Засимовичтин алтон сыл биргөлөр буттара. 12 гону төрөтөн ийден ыгылоңорта буттара. Александра Степановна икки кыха Тамара Пантелеймоновна Марпа Пантелеймоновна иелерин курдук героя атын сүкпүттере. Өссе икки кыйха Анна Пантелеймоновна Августина Пантелеймоновна ие болуу бастакы иккиси степенинен наградаланмыттара. Ноева Перепузова Тамара Пантелеймоновна 1905 сыллакка Улаган Хеленетигер төрөбүтө. Тамара Пантелеймоновна кергенинен тыл ветеранынан Ноев Василий Михайловичтин бехентен таксасыл биргөлөрүн 11 огону төрөтөн улатыннар буттара. Оголорун отчотогу жон сиеринен үлөгө беретен атактарыгар туруарттан ыл оңорто буттара. Тамара Пантелеймоновна колкоска ара сүлөгө үлөлөбүтө. Агалара Василий Михайлович сылгыхыт Тоқсуннақ бүлчі тәді. Білігін оғылыры бейлері әхә әбә болан олар олар. Самсонова Марпа Дмитриевна тұхынча 905 ақсыз сыллаққа төрәбіті. Тұхынча 917 сыллаққа Самсонов Семен Иннокентьевич Албанат үхісі степенне қорджаннақ көйі көтілінен кәлбіті. Марпа Дмитриевнаны көрөн шебүлән керген ылбыта. Эдер жон 1914 сыллаққа ыл болбуттара. 1961 сыллаққа колкостары бедең сүтүү кемигер Малтаныттан көхөн келен Улахан олоксуй буттара. Марпа Дмитриевна 1963 сыллаққа оғысадыгар прачканнан үлелебите 77 сыллақтан пенсияға тақсыр дере ғынниксыттавда. Марпа Дмитриевна үлә тыл бетеряне, үләгә килбенинин ие болу бастык степеннәк мәтәлләренен, ие Албаната бастык степеннәк орденынан наградаланмыта. 33 сеннәк, 4 кос сеннәк, 2 кос кос сеннәк. Афанасьева Кузьмина Раиса Дмитриевна 1905 сыллакка жернегелегер төрәбите. Кини кергенинен Афанасий Романовичтин 12 гону күн сүрүн көрдөрбүттөрө. Ол курдук 9 балтан агыс уала ие дойдуларгар ыты кестерин толорон армияга сунуспалан келбиттере. Раиса Дмитриевна үле тыл бетерене ие Албанат орденынан ага дойду улуу сезитин үбүлейдек мәтәлдеринен наградаланмыта. 32 сеннәк, 1 балта, қос сеннәк. Петрова Анписана Кентевна 1930 сыллаққа Улахан сәленетігір төрәбіде. Сәрі сылларғар ағатын күтті сол тұтутығар бағын өлетігір үлелебіде. 1952 сыллаққа үхіс малтаны кехетігір Петров Петр Дмитриевичка керген тақсыбыта. Олақтарын салғыр, аттарын аттатар, 14 оғылым мұттара. Оғылар бары үрдік, орта, анал өрек қығаларын бітерен арасы дәләк специалистер. Әнписін әкентевні 30 сеннәк, ағыс қос сеннәк. Ие Албаната орджан бары степеннерінен сақасырын еғыр дүк мақтал бәле қағайқата. Замаршукова Анна Павловна 1933 сыллаққа алтынны сүлбе бир күнігер
үхіс малтаны нәлегір төрәбіде. Тұхынча 954 сыллаққа Замашуков Родион Ибановичка керген тақсы бұта 12 оғыны күн сүрін көрдірдіктері. Анна Павловна коммунистическа үлі ударыныға үлі тұл бетеріне кіні ие албаната бастықы күш үхіс степеннерінен герой ие Российской Федерация төрәппіт албаната орджандарынан нағырадалан бұта. Кузьмина Марпа Пантелеймоновна 1935 сыллаққа Улахан сәленнетігір төрәбіде. 1915 сыллаққа Кузьмин Василий Николаевичка керген тақсы бұта. Марпа Пантелеймоновна өптім сапқос Улахан нағы бірігәдетігір ұжөттүтінен, осколаға побарынан, коллективнай қағайстыба контуратығар тек үліхетінен үлелебіде. Героия Марпа Пантелеймоновна үле тыл бетеріне, ие албанат бастықы кестепеннәк орджанларынан, ұлу көйі үбілуейдәк мәтәлілерінен нағырадалан мұттара. Кенелер 11 оғыны күн сүрін көрдір бүттіра. Соломонова Барбара Александровна 1904 сыллаққа Улаханға төрәбіде. 19 сағыттан 5 сағығар дері пермаға өнек сатта бұта. Ол сағына пермаға барыта илийінен үлеті. Ол да болыр 31 сыл өраққан үліға хүдді бұта. Барбара Александровна кергені Инакентьев Дмитрий Пёдорович 1967 сыллаққа Олғы түбіхен олықтан тұрыр. Барбара 5 оғытынан соғытақ қалар. Кәлін 1973 сыллаққа Соломонов Петер Кавырдевичке керген тақсан үссі 5 оғылын олар. Барбара Александровна сыралақ үләте үрдік түксен ұланын коммунистическа үлі ударыныға бачуатта қат иңірілі біде. Әлбәқ мақтал сұрыптарынан, грамоталарынан нағыладылан мұқтарақ.